dapat orang bidai. Selilik lingkaran kani yang ikik satuang di kepala. Atau memakai saluak timbo batiak banamu di tajambi batulih kulimah Arab. Bajanjang lipik batanggo ujuang kesimpan tarasio. Tiok katua undang-undang tiok liku akan menjala. Dalam karui budi marangkak tabuak dek paham tiok lipik. Lebanyo pendindang kampung panjang pendukung anak buah. Hamparan di rumah gadang parau unjongan nampek. Itulah rasio ilmu pengguluna. Panjang dikumpah jadi deta laweh dilipek jadi salwa. Sinan tak himpun kearifan tandonyo bijak cendukio langgam pemimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pembangih bukan karena dek pemberang. Tapi pengipeh angek nak dingin pengikih miang di kampung pendindang bala mempok. Siba bertanti timba balik mengilek mengalimantang tatutui jahit pangkalangan tando mauleh tak membuku membuhuan tak mengasan. Lawi ditampuah tak bariak padang diturut tak barangin pandai mahagak magiahkan. Langan bermiliak kiri kanan bernyisiah makah keamasan. Laweh berapi jinan ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak bersakusuk kida pantang menyimpan mandokkan. Jujur amanah laya batin indak menawah sifat dandam bananan tidak tersembunyi. Lia nalapeh tak bakatuak babalah sehingga dadu. Urang basifat lapangati alam laweh padang lebar. Tak runtuh bukit dek kabut tak karuh lawi dek ikan sabajo rila mertabatnya. Tagangnya bajelo-jelo. Kanduannya badan tian-tian. Baik manih pandai melulua elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kebesaran. Sarawah hitam gadang kaki kapanuri aluan nalurih panampuah jalanan pasar kadalam korong jo kampung Saratokoto jenagari. Langkah selesai bawa ukuran martabat nanana membatasi murah jumaha ditampeknya. Bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang jinan hitam paham hakikat tahan tapu. Manahan sudi jusiase sarato tanyo joda awa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat indak tegadai. Bapantang kunyang dek kuni. Bukan lama karena santan laya jo batin saukuran. Saruang sebidang atel lutui kayu musikin alamainyo ado batampek cia-cia. Luruh dalam tak boleh sentiang patut, sentiang tak boleh dalam. Di daun hati tarajunyo mungkin jo patut bapadanan. Tanah na merah basa kalai batabua bintang sabalik tando barani karena bana. Dipaga ilmu jo makrifat sumarak di dalam koto mencayo masuk negari. Cawek suto berjumbayalai sahito panjang rabuangnya panjang dan tengah tiga dapu. Baradai berjumbai-jumbai palili anak kemanakan. Tapi dia petuk dijaput, terserak ke dikampuangkan, panjari akabudinyo pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar ju dalam nan jinak, nak makin tanang nalia jenta banggawah. Kabek sebalik buah sen tak kokoh tak dapat urang ungkai. Guyahnya bapantang lungga tahu rasio larak surang. Lungga ibarat laki dukuh babuka mangko taungkai jurundiang mangko baurak katamu pakai penyingkoknya. Di bau tersandang kain kaciak kain cindai dan nampek sagi. Pahapuh paluh di kanyang pembalui luko di lahia pelampuk bariang di batin. Syariat parisai dado ujuknya pagar luar dalam dinding tak mungkin rompak lagi. Di rantai kunci tergantung banyaknya salapan balik. Joko ditinjau alamatnya tiba di masuk ke lapangan pembuka peti kebaragiah. Kok tiba di masuk bansai pengunci puro bersekeke. Kalau dia adat nan berpakai tiang panjang simarjo lelo di sinan pusaku bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetagak ataupun cupak nan baisi dikunci simpanan adat na kokoh warih di balabeh. Sinjatonya kaih kebasaran sampiang dikawek ketampeknya. Sisiknya tanam tabuan lataknya condong ke kida di kesong mangko dicabui. Balakuak dua tengah tiga di tengah mangkunya lurui. Tambah kau juang makin runcang menuju neraca hukum. Bapantang sumbarang sintak bau bapiki lada ulu pikian alabiah dua kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya bapantang tangga indak mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang tali, bantuak dimakan siku-siku.
Kok bungka manahan nasah, hukum adia manahan bandiang luruhnya manahan tilia. Matu nang tajam balik balah sanyawa pulo jo gembono, pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah keasahan halus tak ragu tak bakia. Memutuh rambut diambuhkan, sekali haram melukui. Ipuahnya turun dari langit, bisonyo pantang katawaran dajak ditikam mati juo. Pamenanya tungkek kayu kamai ujung tanduak kepala perak luruh sabatang tak berjupang. Panungkek adat jo pusako barih tetagak nak jam condong pusako nak tetap diinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya, sumpik nak tagak diisinyo, adat nak tagak jelimbago. Jo tungkek jauh ditunjukkan, nanampi bisa dikakokkan, dikambang koknya telipek, dikakih koknya telam, disigi tiba dilakuang. Soloknya terompak kulit basilang menyipak ampu taboka jari nalimo. Tapak tabar tumiknya tinggi palano dari biludu, pangkuang sebalik kaki maniak tekarang di atasnya. Bajalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah, bajanji bahaleh insyaAllah. Jalan selangkah maduk suri kato sepatah dipikir. Kok sasik di ujung jalan, kembali ke pangkal jalan. Kupua tobat gawa maisi salah manusia minta maaf, dosa ke Tuhan minta ampun, silaturahim salamonyo. Onak kandung balahan nyawa timbalan diri badan ayah, datuk penungkek di kaumnya calon pengulu di negari. Cukuilah ingat niko dulu nak. Curai peparan dari ayah tentang masalah jo pengulu sepanjang adat nama pakai. Sadu bareh lahaya tanah, rai simpanan labausai tak curah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan, langit tak penuh dengan bintang, aka tak penuh jelimu. Kok kurang cari tukuaknya, balua timbunlah surang supaya langkok semperono. Tantang nangko kata bersudah rundiang dikarek di bukunya. Sayuk patah tabang meranti tak mungkin disambung lagi. Saya barek nasi sekapa umpamu ayanan setagua. Cukuilah baka dari ayah penangkalapa sementara rantau nan jauh ke di jalan. Utang dia ayah mapambari, tiang dia anak maamalkan, sakitiak sengkola lawi seringkah jadikan gunung olah-olai perintang rusuh. Ko elok rata tangan nang yuang menyang taruak salai daun insyaallah. Nyobaran tiang badahan-dahan, rimbun rampak babuah labik makanan kurang sanagari. Itulah citu hati ayah nak. Pinta je pintu kanan satu, doalah jua pemenuhi. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.